Carocok lai nyo tambah, mintak lagu sabalah ko. Oi, lah tibo parang tampak di ruang mato dalam ino. Iko lagunyo rancak nian. Enak situ jua bana dapek, tantang lah bungo daparawitan. Jikok mujua kanduang malapeh, baayam pulang daparawitan. Jikok mujua kanduang malapeh, baayam pulang daparawitan. Iko lagunyo rancak nian. Abang Carocok cubo lah datang, dek guru baitu pulo. Kok indak bana ado urang Padang datang, ajo dek lai samalam ko. Ambiaklah dek lai Bang Carocok ka ganti yo. Bayang lulun nak tulah dirimbo, pandan tajamu indak baturi. Alah bagaluik sayang jo ibo, badan batamu dasar buliah. Alah bagaluik dah sayang jo ibo, badan batamu dasar buliah. Ujan nan indak adalah bebana, karandam lapiak dapat jamuran. Sakik nan indak ado sakik bana, sansai di lapiak ado katiduran. Iko lagunyo racun dunia. Bialah kami mandandangan, nan malaki pageran ibo, kapan dek sajo dek mairiangan, karano makan punyo juo. Kapan dek sajo dek mairiangan, karano makan punyo juo. Iko lagunyo racun dunia. Oi, luak bega di Sungai Naniang, oi, nan katigo jo Koto Tuo. Oi, sayang rata sualah kariang, otak ka mati basualah muko. Iko lagunyo racun dunia. Kurang eko ni. Eko. Kurang ini. Mangambang. Salamaik datang dulu kabake bapak dunsanak para tamu undangan kito dapat di malam kini, ya, basiaso sajalak ngobrol kito di malam ko dulu. Dek kito, ya, cacak dek kurang kito tampak di malam kini. Baujan, ya, baujan-ujan kito di malam kini. Tapi sungguah pun baujan-ujan kito di malam ko, jan suah-suah je lah bagurau kito di malam ko. Kok ado kandak dari bapak kito dunsanak ka sapogaran ka juo uda-uda ambo nan curang tibo di malam kini. Di anzua sajo mandakan ka muko di malam ko. Baiklah, kemudian di ambo di malam kini, mantarkan barangkat lagu Bagandagaan di malam kini. Ya, diantarkan sajo ka muko, bisiakan sajo ka bagian bociknyo. Baiklah. Pokok Abang Carocok bagai jo kawan nan bakandak lagu Bagandagaan di malam kini. Di anzua sajo ka muko, tapi sambia mananti dunsanak ka sapogaran kito lai datang. Baiklah, sambia mananti lagu Bagandagaan, ya, Mbak Joelia Sari sarato Dewi Celah dulu, ya. Lagunyo Dewi lai. Indang Parik Rantang. Indang Parik Rantang. Indang Parik Rantang kito bilaikan. Dendang Parintang. Dendang Parintang. Parik Rantang atau Dendang Parintang, Dewi? Dendang Parantauan. Dendang Parantauan. Cik Ujuiknyo di malam ko, salamaik datang, salamaik bagurau. Apa? Dan jugo pada kedua mempelai, semoga menjadi sama, ya, selamat. Kita izin dulu, dendang perantauan, ya. Jadi, malaki kandak kito di malam kini tibo, jan suah-suah ukuran kito di malam ko dulu. Bah, Kak Iya, yang biru ni Kak Iya tu apa? Gajah. Ngantuak-ngantuak dah, Wanda. Hah? Keluar. Awak samo awak dulu, eh. Samo labiah ini. Janganlah kayak gitu, ah. Ya, dek suah-suah jo ni, dek bungkus karateh sarato pena, dek awak pacik di malam kini. Tulih sajolah lagu nan bakandak parkan di malam kini. Diantua sajo mantakan kalau dia di malam tu. Kita lihat sini dulu. Dendang Perantauan. Gajah. Lapeh nan dari Muaro Kalaban ka Solok alun lai sampai, jalan balimpik nan basuo. Andak manjalang guguak sarai nan ka dima jalan nan ka luruih. Tamido balaban daek, tiok kakok tabangkalai, lah dipacik lapeh juo, dima bagayuik rajai, tagak di nan ka beda. Tagarubuik. Dendang Parantauan. Dendang Parantauan. Dendang Parantauan. Mana dah ni? Nan bambau. Nan bambau. Elok si sawi den tugakan, oi padoman. Biduak sinan bamalu, nan babiduak usah badayuang, pai kalua. Badayuang badai kok tibo. Oi, nako duduak usah bamanuang, ondeh dah. Oi, nan bamanuang ati ko ibo. Bialah pandang dana badarai olalai. Oi, nan di rimbo lah mudo juo. Oi, bialah pandang dana bacarai, oi, kanduang. Pado manyeso kanduang juo. Nan situjuah baladah gapeh, ondeh dah, kambanglah bungo parawitan. Oi, jikoknyo mujua uda malapeh, nan kanduang, baa yang pulang ka pawitan. Dek kuciang aia lai bagurau, dah kanduang lai basamo ko tibonyo. Kalau den tahu lah ka tarambau di sayang, indak den namuah dibimbiangnyo. Bialah hari nak nyo hujan, oh lalai, oi badendang diam sajo. Kapan ni sajo dek lai diangan muda kanduang, tibo manakai nan punyo juo. Nan samalam guru baundang ondeh kanduang, urang baralek anak mudo. Bialah rek dirantau urang mudo sayang, kampuang alaman nan bek lupo. Bialah lagu nan bamintak, oh lalai, nan bek duduak bamanuang juo. Kok pandai uni mangasuah anak, ondeh uni baganti-ganti jo apaknyo. Iyolah, kalau kita tinggalkan. Kandidat pertama di malam ini. Kita tinggalkan dendang perantauan, baitu pulo kandak dari Dewi di Palambau. Di suah-suah program kita di malam ini. Dek lai mulai masuak, lagu bakandak panakan dapek jadi malam ko, supayo nak jan lamo mananti, supayo nak jan tatunggu lo kandak kita dapek jadi malam ko. Di suah-suah lah kita lampihkan kandak dari mamak dunsanak ka sabuah lah mulai masuak di malam kini. Berikut dari Kuciang Aia, salamaik datang, salamaik bagurau dulu ka bagi Kuciang Aia rombongan. Ajak basimak di majlis dan minggu jabate, dapek salam pagurau serta salam silaturahmi pulo dari Kuciang Aia di malam kini. Batamu basadiah untuk kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang samawa, ya. Bakandak panargaan beliau di malam kini, ka lagunyo Barulang Seso. Kandak dari Kuciang Aia rombongan di malam ko, baitu ka bagi mamak dunsanak ka sabuah kita dan lain di malam kini, silahkan barapek, kok ado kerteh serta pena, dan disediakan dek juga dengan kita di malam kini. Baitu seandainyo kok ndak ado kerteh serta pena, bisiakkan sajo ka bagian bocek dulu di malam kini, ya. Pilihlah lagu kandak panangan apo nan takana. Di uni-uni ambo yang di balai sampiang pentas ambo pun baitu juo. Kok ado nan ka bakandak panangan di malam kini. Kita kalian cek dulu, lagu kandak panargaan dari Kuciang Aia rombongan. Salamaik datang ka Barulang Seso. Sansai. Ko yo remek ngabol. Yalah, biar nak sampai turun hujan dek. Ah, bararek. Ah, terus. Pepet. Pepet. Pepet dia nampak dah. Tadi lagi lah. Pepetnya nampak dah tak ya? Atur lah dia boleh. dari Dedi, saketek pasan dulu di malam kini, ka lagu bakandak barulang seso di malam ko, baulanglah dari samulo baliak ko pasan dari Dedi, cakap nan sadang duduak di balakang malam kini, sadang di kagalapan ya, dan lampu mati. Baulanglah barulang seso ko baliak dulu cek lai ko pasan dari Dedi, saya bakawan di malam kini. Panjang, ya. Daniel sombong. Hah? Daniel ko lah sombong. Siapa? Bang Daniel, yo. Kuciang aia, saketek pasan dek kuciang aia di malam ko dulu, ya. Dicaliak agak agiahnyo dek kuciang aia di malam kini. Pak Guru, baitu sarato ko, Mak Cerocok, Uda Cerocok, lai datang tampaknyo di malam kini. Tapi duduak badiam diri sajo tampaknyo di malam ko. Tapi di kuciang aia bialah dipapanjang untuak Pak Guru sarato Cerocok di malam kini. Tapi kuciang aia nan mambayiakan ka kotak di balakang, ya. Langsuang ka kuciang aia baliak dulu sanak gulai.